lé kamoe ulama. Kamoe peusan dan kamoe harab keupada masyarakat kaum muslimin inong dan agam, apabila ada pihak-pihak yang hendak memisahkan akan masyarakat kaum muslimin Aceh dengan ulama, nyan meuneuteupeu racon bagi droeneuh. Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ulôn tuan. Cobalah perhatikan kepada makna sifat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meupeduli kepada droe? Sangat kamoe peduli kepada droe. Tapi meuneuteupeu ada pihak-pihak di Aceh yang ingin untuk memisahkan droe dengan kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang laén rupa, nyang meuneuteupeu nyan peunyakét racon bagi droe. Apabila teuma masyarakat nyoe kamoe pisah ngon ulama, adalah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh sendiri. Hana patéh teungoh neu teuma.